Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè hadir kasempadhân mangkèn, secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Munasik, ajunan sè molja Kyai Haji Zainal Akbar, ajunan sè molja Kyai Haji Faqihul Muqaddam Damanhuri, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Wadud Ishaq, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Hizam Mutammam, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Busiri sè dhâri Tolokoh selaku pangondhâng, bân dâ' sadhâjâ para ghuru, para kèyaè sè hadir, baik dari penyambut atau rombongan dari Surabaya yang saya hormati dan saya taati. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Bairi, para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku desa setempat, Bapak Kepala Desa Petapan, dan juga kedua mempelai yang berbahagia antara Mas Jamil Anwar dengan istri tercintanya, yaitu Mbak Siti Munayyah. Alhamdulillah, kita sama-sama hadir pada kesempatan pagi menjelang siang, pada kesempatan kali ini, dalam rangka sami-sami memberikan doa barokah kepada kedua mempelai, antara Mas Jamil dengan Mbak Munayyah. Kalabân arebbhân mantan sè kaduwâ sareng Allah mandhâr èpadhâddhiyâ jhudhuwân sè barokah. Amin. Ini mempelai putra dari Surabaya, ngghi. Dari Jawa asli, Madura asli yang perempuan. Meskipun memang berbeda dari segi tradisi dan bahasa budaya, justru memang pernikahan itu adalah menyatukan dua perbedaan. Meskipun bahasa juga beda. Orang Madura, Kiai, kalau menikah tidak ingin punya anak, itu masuk KB. Itu Madura. Jadi Madura kalau masuk KB, nggak punya anak. Kalau Surabaya, justru yang banyak anaknya kalau masuk KB itu. Jadi Surabaya kalau masuk KB itu banyak anaknya, kalau sini masuk KB nggak punya anak. Makanya sama Mas Jamil nanti kalau sama istri yang di Madura jangan bilang cekkel, kalau cekkel itu sampean nanti dicekkel sama istrinya. Karena beda, cekkel Surabaya dengan cekkel Madura itu beda. Madura itu yang terkenal di Madura dulu, ada orang Surabaya namanya Kirangan, Kiai. Jadi katanya orang terkaya Surabaya itu namanya Kirangan. Jadi ketika orang Madura ke Surabaya tanya, "Siapa punya pabrik?" "Kirangan," katanya. Ada lagi, "Siapa yang punya bis?" "Kirangan." Sampai orang Madura tuh heran, "Mana yang namanya Kirangan? Kok yang paling kaya di Surabaya tuh Kirangan?" Lama-kelamaan ada orang ketabrak, kecelakaan, mati. Siapa yang ketabrak? Kirangan. Ternyata sudah mati Kirangan itu. Oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin, kaulâ panjhennengngan hadir kesempatan mangkèn adu'aaghinah mantan. Allah dawuh dalam Al-Qur'an, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ashiru, wahai para laki-laki, pergaulilah istrimu bil ma'ruf, dengan baik. Namun kalimat ini, kata al-mufassir, ashiru itu ikut wazan fa'ala yang berfaedah musyarakah. Artinya, kalau punya faedah musyarakah, bukan cuma yang laki-laki wajib berbuat baik kepada perempuan, perempuan juga punya hak yang sama berbuat baik kepada laki-laki. Oleh karena itu, al-mufassir dalam kata ashiru itu menafsiri ada tiga. Ma ma'nal ma'ruf pada kalimat wa ashiruhunna bil ma'ruf ada tiga konsep. Yang pertama, al-ma'ruf bil mu'asyarah. Mantan, kedua, mantan kalau bahasa Madura ya, kalau Jawa mantan itu bekas pacar. Jadi mantan ini rèng lakè binè nèka, mon terro saya harus wa ashiruhunna bil ma'ruf. Yang pertama, al-ma'ruf bil mu'asyarah. Harus baik dalam bergaul keseharian. Makanya, al-arusain karakibis safinah, kata ulama. Orèng akabin nèka padâ bi' orèng nompa' kapal. Orang yang menaiki kapal, kapal itu kalau sebelum berangkat dia tenang. Tapi kalau sudah kapal mulai berlayar, angin kencang, ombak besar, kapalnya goyang-goyang. Mantan lakè' ngoca', "Lè', engko' macem mabu'a mènta'a pècet." Sè binè' nyambit, "Kakè ta' mabu', engko' tompes saè ko'." Artèna kadhi napa? Tidak selamanya mantan nèka mantan anyar, mantan nèka bâdâ lajuna. Jadi, ada mantan anyar, yai, ada mantan yang tidak anyar. Mon ca'na Madhurâ, mantan anyar satengnga alpo'. Mantan laju. Mon ghi' anyar, jhâ' makè kento' ngabu nangka, èngghi napa èngghi? Mon ghi' anyar, napa? Sè ta' èberri'â mon mènta. Ca'èpon orèng Toloko setrum masanta', kèng mon la towa orèng nèka laèn. Jadi kalau sudah masih baru ini, insya Allah masih aman dari perselisihan. Tapi kalau sudah nanti berlayar ke tengah, banyak permasalahan-permasalahan yang dialami oleh orang yang berkeluarga. Cuman, justru hal itulah kita berkumpul. Yang pertama, kita mendoakan kedua mempelai, mantan nèka parjhâlânanna jhâu, sangona kodhu bânnya'. Sango ponapa sè kodhu èghibâ? Sè pertama, du'a dâri kaulâ panjhennengngan, torè du'aaghi mantan sè kaduwâ, mandhâr dhâddhiyâ mantan sakinah, mawaddah, warahmah, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Mandhâr dhâddhi jhudhuwân bânnè karo è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat pagghun apolong. Amin, Allahumma. Bân mandhâr èparèngana keturunan-keturunan sè bânnya', sè ka'dimma ca'èpon Imam Ghazali, bahwa min a'zami maqasidin nikah hifdzun nasal. Tojjhuwân sè palèng rajâ dâri orèng akaluwarga, ma'lè bânnya' katoronan. Du'aaghi Mbak Munayah mandhâr rembi'â bân taon. Amin. Majiyâ mon kakè padâ iyâ, Bi'. Du'aaghi ghâllu, mandhâr rembi'â bân taon. Amin. Bân rembi' mandhâr kembhârâng. Amin. Insyaallah makè kocèng kala èngghi. Yâ, sè pentèng rembi' ghâmpang, embu'eng salamet, ana'eng sehat, ghu napa èngghi napa èngghi? Jhâ' rèng tojjhuwânna nèka ana'. Ana' nèka tabungan orèng odi', ghulâ bân sampèyan nèka pastè sè palèng èarep ana' èngghi napa èngghi, Bu? Tidak ada kebahagiaan yang lebih membahagiakan orang tua kecuali kebahagiaan yang datang dari anak-anak kita. Sebaliknya, tidak ada musibah yang paling besar, tidak ada kesusahan yang paling besar kecuali kesusahan musibah itu yang timbul dari anak-anak kita. Ana' ghulâ bân sampèyan ta' osa apal Qur'an, deh. Ta' osa apal Qur'an 30 juz, ta' osa mondhuk 20 taon, pas ta' molè. Nah, pernah èpondhuk, ghân andi' ana' mennang lomba juara dung saos, sakèng bhungana embu' sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè ajâ. Entar ka Jârâjâ, "Alhamdulillah, tang ana' juara dung kadhu'." Entar ka Jhutimor, "Alhamdulillah, tang ana' juara dung." Entar ka Jhâlâu, "Alhamdulillah, tang ana' juara dung." Tatangghâ tèghâ blengnget sè ngèdingngaghi. Acabis ka kèyaè, "Èngghi, Kèyaè, ana' bhungana lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Juara dung ongghu." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Cuman jhâ' la ana'. Nèka è dhunnya, lebbi-lebbi di hadapan Allah Subhanahu. Lah, makanya, orang yang mau mempunyai, orang yang akan mendapatkan anak yang soleh-solehah, kata ulama, tidak boleh tidak harus diawali dengan orang tua yang baik. Ana' nèka merupakan èssè rèng towa nèka bâddhâ. Makanya Allah menyatakan, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Rèng binè' nèka sabâ. Perempuan itu adalah sawah. Apa maksud dari kata sawah dari seorang perempuan? Orang menanam di sawah itu yang paling menentukan hasil baik tidaknya adalah sawah, bukan biji yang ditanam. Makè bighina lo' patè ghântheng kèng mon sabâna landhu, insyaallah tobuna jhulu'. Kèng makè la bighina ghântheng kèng mon sabâna kajâl, insyaallah ta' kèra tombu. Mantan duwâ' nèka sè palèng menentukan pottrana saè napa bhunten rèng seppo binè'. Kèng coma rèng seppo binè' nèka bisa saè mon bi' rèng lakè' èator, karna rèng lakè' nèka imam. Oleh karena itu kita doakan Mas Jamil mudah-mudahan bisa menjadi rèng lakè' sè lakè' ongghuwân, ca'èpon na'-kana' santrè, rajulun mudzakkarun, sè nyandher ka dhâbuna Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'." Sè binè' mandhâr dhâddhiyâ rèng binè' sè binè' ongghuwân, imra'atun mu'annasatun, sè nyandher ka dhâbuna Allah, "Fas-shalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah." Sehingga mon la bâddhâna sè duwâ' nèka saè, ana' insyaallah bhâkal saè. Amin, Allahumma. Sè palèng ghâmpang, ta' langkong, Yai. Saya sering memberi contoh ini. Air Aqua ini harganya 2.000. Nèka arghâna 2.000. Ghulâ bân sampèyan toman mèkkèr, nèka 2.000 mè' bisa paju bân mè' bisa èbelli. Jhâng è compo' ghulâ bân sampèyan sabbhak èjhuwâl 500 adâ' rèng mellè. Pernah mèkkèr sampèyan, nèka 2.000 paju. Sementara è compo' sabbhak 500 adâ' paju. Nèka sè larang bânnè aèngnga, tapè bâddhâna. Mon ta' parcajâ jhâ' nèka bâddhâna sè mapaju larang, bi' sampèyan bukka' aèngnga totta' ka plastik, jhuwâl bân plastik, jhâ' jhuwâl bân bâddhâ nèka. Mon paju 500, ghulâ nyombhângnga 100.000. Kèng jhâ' ngoddhi kabbhi tako' paju bânnya' otangnga ghulâ dhâggi'. Aèng nèka sè bânnè aèng bâddhâ nèka lho. Artèna kadhi napa? Ana' nèka saè ta' saèna napa ca'èpon rèng seppo. Mangkana orèng lambâ' asakola adhâbu sanèka, "Hana caraka dâta sawala, mon ana' langka bapa' sè salaè." Saè ta' saèna na' poto, rèng seppo sè menentukan. Mon rèng seppo saè, bâddhâ saè, Aèng è dâlem makè èberri' aèng jeddhing, orèng ta' kèra tao. Èngghi napa èngghi? Kèng mon èbâ' ka plastik makè aèng Aqua, orèng ta' kèra endâ'. Bâdâ rèng seppo, rèng seppo nèka ta' patè bhâghus. Rèng seppo ta' saè, rèng seppo ta' abhâjâng. Ana'na èpamondhuk, pas bhâghus ollè hidayah. Panabit, pas bâdâ rèng lakè' ma' masemma', tatangghâ alarang kabbhi, "Cong, kakè koca'na ma' masemma' ka ana' nganu, Cong." "Èngghi." "Kakè kèng ta' tao rèng towana, yâ?" "Bhunten, ana'na bhâghus. Rèng towana, Cong, ta' patè saè. Ca'na rèng lambâ' ro, Cong. Kalèndhâng jiyâ buwâna maronggi, pala rèng towana ngalandhâng maghi budhu'na dengghi, ko'." Artèna kadhi napa? Terkadang ketika rèng seppo ta' saè, ana' makè saè, orèng curiga ka saèna na' poto. Mangkèn pas bâlik. È Durjân, è compo' ghulâ nèka bâdâ sèttong kèyaè. Sè lakè' saè, sè binè' saè, andi' pottra, ana'na ta' bhâghus. Sè lakè' kèyaè, sè binè' nyaè, ana'na mellèng, entar ka tatangghâ, kacana tatangghâ èpènthong, bâgiyân bu-tombuwân èrabâs kabbhi. Orèng ghu bâdâ bângal ghighir, kabbhi pas ngoca', "Bâdâ apa, yâ, pottrana kèyaè mè' harara?" Sèttongnga nyambit, "Torot, torot, hèlap, jiyâ, hèlap." Bânnè hèlap masakkat, tè. Aponapa mè' tadâ' bângal ghighir? Polana rèng seppona padâ saè, ana' nèka èarebbhâghi saèna sareng orèng. Pramèla dâri ka'dinto, nèka lebbi bânnè karo coma ana'. Nèka mengikat dua keluarga besar antara Madura dengan Surabaya. Oleh karena itu, kita doakan mudah-mudahan na' potona bânnya', lekkas andi' keturunan, ma'lè Sorbhâjâ Madhurâ sekken sareng Allah Subhanahu. Mangkana ghulâ mon mantan serrèng ngabâlâ, lambâ' nèka mon rèng po-seppo ngèbâ lamaran pastè èngèbâ'aghi tettel. Arapa mè' tettel? Bânnè karo ana' sè masekken, èngèbâ'aghi tettel nèka maksodda duwâ' kalowarga nèka ma'lè sajân rapet, ma'lè sajân abhuntel. Èngèbâ'aghi jhâjhân sè anyama pelotan. Arapa pelotan? Ma'lè sajân rapet, ma'lè sajân atarètan. Èngèbâ'aghi jhâjhân sè anyama dudul. Duwâ' kalowarga nèka ma'lè saè, jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadul. Pas èngèbâ'aghi wâ'-buwâ'ân sè anyama ghedhâng. Arapa mè' ta' èngèbâ'aghi accem? Cèlo' mon accem, Bu. Arapa mè' ghedhâng? Ghedhâng nèka artèna ghet-sangghet bân dhâng-adhâng. Ma'lè mantanna nèka ta' aghânjhegghân lakè' binè'eng ma'lè sekken, ma'lè dhâddhi jhudhu dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Karna ghedhâng nèka wâ'-buwâ'ân filosofina ca'èpon ulama, marè abuwâ nèka ta' abuwâ kèya. Dhâddhi ghedhâng nèka pan marè abuwâ pas matè. Mangkana mon è kanto è Patapan nèka bâdâ ghedhâng marè abuwâ, pas ghi' abuwâ'â polè, pogher tè, ta' bârâs ghedhângnga jiyâ. Mangkana pas èngèbâ'aghi ghedhâng. Pas biyasana bâdâ pasra'an biyasana. "Saya mohon, ana' ghulâ Jamil, jhâ' angghebbhâghi ana' manto, tapè angghebbhâghi ana' poto. Jhâ' angghebbhâghi ana' embu, angghebbhâghi ana' asli." Kan sanèka biyasana, ènggi? Èjâwâb dhâri kanto kalabân dhâbu, "Alhamdulillahi al-mun'imi bi jalailin ni'am." Mas Jamil bi' dân ghulâ ta' èpalakowa bâto, tapè èpangowana embi'. Ta' èangghebbhâ ana' manto, tapè èangghebbhâ ana' dhibi'. Karna mon èpalako bâto, tako' bi' regghu. Kèng mon èpangowan embi' kènèng pakanè lalang. Mon èangghep ana' manto, sè ngoca'a tako' ghugu. Kèng mon èangghep ana' dhibi' makè malè'anna ta' kèra cangkolang. Artèna ponapa? Ikatan yang ada di antara kedua mempelai ini disebut oleh Al-Qur'an dengan mitsaqan ghalidha. Ikatan sè sanget sekken, sehingga talè sekken nèka parlo du'a dhâri ghulâ bân sampèyan, du'aaghi mandhâr langghângnga, mandhâr dhuli andi' ana' ma'lè sajân sekken, sehingga duwâ' kalowarga nèka pagghun apolong, pagghun acampo, molaè dhâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Itu yang pertama. Jadi, ma ma'nal ma'ruf? Al-ma'ruf sè pertama adalah al-ma'ruf bil mu'asyarah. Ngapolong kalabân saè mantan lakè', mantan binè'. Mas'ala bâdâ perselisihan, bâdâ tokar biyasa. Mantan nèka ta' kèra pas ta' atokar. Anapa? Lakè' binè' nèka laèn kabbhi. Pèkkèranna laèn, pendapatta laèn, bâdânna laèn. Dhâddhi, apolong sèyang malem. Pèrèng è dâpor tèk-takathèk ta' kèng polana apolong. Sepeda motor amonyè dut, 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 ta' kèng polana patang tembung è dâlem. Lakè' binè' apolong sèyang malem pas ta' atokara. Biyasa, ta' osa ghulâ bân sampèyan sè rèng tanè. Makè la kèyaè bân rajina atokar. Kèng karo bhidhâna mon kèyaè bân raji atokar è lowar, èpamarè ghâlem roma. Ghulâ bân sampèyan mon atokar è lem roma, pas acerrèng kalowar biyasana. Nèka bhidhâna padâ atokar. Pas bâdâ rèng ngoca', "Ghulâ alhamdulillah 3 taon ta' atokar sakalè." Nakal jâ tè. Adâ' rèng lakè' binè' nèka ta' atokar. Kèng coman kodhu bijak menyikapi permasalahan rumah tangga. Mangkana jhâ' rèng binè' nèka laon sara. Mon rèng lakè' aghâr, tho. Mon rèng binè' mantan pokol 10, masang alis kol 8, haram kol 9 ta' marè alis jâ. Mon rèng lakè' kan tinggal masang kocang, ghi napa ènggi? Rèng lakè' jâ sè mon ngalèmès polè, bi'. Mangkana nyamaè lakè' makè koca' ella jâ ghi' nyalèkè'. Rèng binè' bhunten. Rèng lakè' lo' patè bânnya' dhâbu, rèng binè' ngoca' èttho'. Bhângkalan, Bu, è Bhângkalan. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Jhâ' sè lakè' karo atanya roko', sè nyambit amolaè dhuhur sampè' maghrib ta' marè. Dâ' marè loko'. Ta' masa è dinna' pola kennèng rèng kessin. Sè nyambit ambu sakalè sampè' asar, tè. Jhâ' kakè, Ka', jhâ' roko' dhâggi' tanya'aghi ka engko', engko' mon ngènjhâm kodhu man ngènjhâman roko', jhâ' karo ngènjhâm korèk. Kakèrèna aramana tanya'na binè jhâ' mènè kèng ta' rèpot, Ka', tèghur apa ra-kora ghi' ta' ra-kora, bâ-kombâ ghi' ta' marè, ana' ghi' ta' nyosowè. Bân dhibi' karo kèng mèkkèr roko'. Jhâ' karo atanya roko', cè' lanjhângnga. Durjân Bhângkalan nèka. Mènèka antum mon ghulâ ngabâs mowana nèka macem sara'an nèka. Mangkana sè lakè' maghi sèttong adâ' sè lempowa sakalè. Pa' kè, pa' kabbhi, jhâ' kodhu sampèyan, jhâ' maghi sè ngoca' padâ kè pa' kèya. Jhâ' rèngan padâ andi' binè nèka tè. Mangkana ca'èpon ulama rèng binè' nèka ta' osa alabân. Sampè' Imam Ghazali menyatakan, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Sabbhâr dâ' kalèsanna orèng binè' tamaso' cobâ'ânna para wali-walina Allah lambâ'. Artèna kadhi ponapa? Orèng lakè' nèka mon rèng binè' adhâbu bânnya', sayan ta' osa alabân. Mon èlabân, maghi sampè' kèyamat korang 2 arè ta' kèra mennang. Rogi polè mon rèng lakè' alabân. Karna mon sèyang nèka èlabân, pan malem pan èdulid ropa hadhep tèmor, tè. Èdulid polè pas napang. Ca'na sè lakè' mon la napang rè pas èpadâ' remma'a. Sè lakè' mèkkèr dâ-padâ napang tao abinè bârâkah bhâi la. Mangkana ghulâ compo' mon ngoca' ka nè'-binè', nè'-binè' macem alabâna, ambu ta' alabân ghulâ. Lagghu' èterrossaghi èbâlâi polè. Lagghu' ngoca' macem alabâna polè, ambu polè ghulâ. Mon pas sampè' èlajâni, rogi sèng malem. Kèng mon la sèyang ta' atokar jâ-ngajâ nèka kèdhi' jhâ' parlo, ghâmpang tinggal atanya. Lè', ènnè' ngèddhâ. Anapa, Ka'? Mon ènnè' ngèddhâ, ya' kacongnga ngèdhing. Kan ghâmpangan. Pramèla dâri ka'dinto, Bapak Ibu sè èmoljâ'aghi Allah. As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya. Sabbhâr orèng lakè' dâri lèsanna orèng binè' tamaso' cobâ'ânna orèng wali. Rèng lambâ' nèka ta' osa atarakat, ghâng sabbhâr ketika andi' rajhi adhâbu tho' sè lakè' nèka èpawali bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mon rèng Petapan andi' binè ghighir tho', man-paèman tè. Insyaallah sampèyan wali ghu'-lagghu'. Tekka'a wali morè tèngghi. Pon, nèka sè partama. "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Ma ma'nal ma'ruf? Ma'ruf yang pertama diartikan oleh ulama, al-ma'ruf bil mu'asyarah, harus baik di dalam bergaul. Yang kedua, ma ma'nal ma'ruf? Al-ma'ruf bit tarbiyah, harus ma'ruf, bagus saè è dâlem adidik. "Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna." Kalau ada perselisihan rumah tangga, rèng binè' macem ada tanda-tanda nusyuz, tidak taat, membangkang kepada suami, apakah suami boleh memukul? Islam melarang. Yang pertama, fa'idhuhunna, diberi nasihat secara baik-baik. Kalau sudah diberi nasihat tetap tidak taat kepada suami, cara yang kedua, wahjuruhunna fil madaji', kodhu carana adidik sè nomer 2, jhâ' kapolong tèdung ghâllu. Pagghun kalabân cara ta' èkapolong tèdung. Baru yang nomor 3, wadribuhunna, laki-laki boleh memukul perempuan. Tapi Ibnu Abbas memberikan pendapat, mokol rèng binè' nèka bâdâ carana. Yang pertama, tokolan rajâna harus padâ bân siwak. Dhâddhi kol-tokolla ta' ollè padâ bân kol-tokolla olar. Padâ bân siwak. Sè nomer 2, tokolla ghairu mubarrih, tokolan sè ta' malampat. Sè nomer 3, tokolan nèka kodhu ka bâbâ è bengkong. Ini nyamana darbatut tarbiyah. Dhâddhi nokol tokolla nè'-kènè' ta' ollè malampat ka bâbâ è bengkong otabâ ka bâbâ è pokang. Artèna lèntè sè nèka lho, lepas tokollaghi sèttong. Karna makè lèntè mon èjumbettaghi ka mata, matè sè binè'. Dhâddhi makè la lèntè nèka bâdâ carana. Baru yang nomor 3, ma ma'nal ma'ruf? Al ma'ruf bil infaq. Laki-laki harus baik dan bergaul dengan baik dengan cara memberikan nafkah yang halal. Aponapa sebab? Karena ketika kaulâ panjhennengngan abâli ka Allah, sè palèng berrâ' pertanyaan nèka bânnè masalah amal sè laèn, bânnè masalah omor, bânnè masalah èlmo, tapè masalah infak, masalah arta sè èkaandi' kaulâ panjhennengngan. Sehingga ca'èpon Kanjeng Nabi, sè laèn pertanyaan nèka sèttong, khusus untuk arta nèka duwâ' pertanyaanna. "Min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu?" Dâri ka'dimma arta nèka èkaollè, bân èpaka'kamma arta nèka èghuna'aghi. Oleh karena itu, kita doakan kedua mempelai, Mas Jamil dengan Mbak Munayah, mudah-mudahan menjadi keluarga yang al-ma'ruf bil mu'asyarah, baik di dalam bergaul. Amin, Allahumma. Yang kedua, kita doakan mudah-mudahan kedua mempelai ini al-ma'ruf bit tarbiyah, cara mendidiknya dengan cara yang baik. Amin, Allahumma. Dan yang ketiga, kita doakan Mbak Munayah dengan Mas Jamil al-ma'ruf bil infaq, harta yang diberikan oleh Allah mudah-mudahan dimudahkan dengan cara yang halal dan diberikan sesuai kemampuan dan sesuai tatanan ajaran Islam, sehingga kedua mempelai ini akan menjadi mempelai yang sa'idun fid dunya, bukan cuma dunia, tapi sa'idun fil akhirah, bisa menjadi pasangan yang sampai ke surganya Allah. Amin, Allahumma. Mungkin hanya ini yang bisa kami sampaikan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf yang tiada batas. Bila ada yang benar dari yang saya sampaikan, kebenaran hanyalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kakalèrowan dâri sè èpadâpa', asli ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.